Tikulandireni ndi manja awiri mpulogalamu yetu yapadera imene ikufikani pano pa Zodiac Broadcasting Station kudzera ku bungwe lija la Women in News, ndipo cholinga cha zokambirana zimenezi zikumakhala ndithu kuunika nkhanza zosiyanasiyana zimene anthu achikulire amakumana nazo kuno kwathu ku Malawi. Nkhani imeneyi si nkhani yachilendo yayi, chifukwa takhala tikumva kudzera pa wireless mu newspaper kuti anthu achikulire akumakumana ndi nkhanza zosiyanasiyana kuno kwathu ku Malawi, ndipo nkhanza zimenezi kwambiri zikumayamba kamba kuaganizirwa kuti mwina akuchita ufiti, ndipo zikuwachititsa kuti anthu achikulire asamakhale moyo wosangalala, akumenyedwa komanso akumakhala ndithu mwaumphawi chifukwa chosowa pokhala ndi zina zotero. Ndi mapulogalamu amenewa tikufuna ndithu kuti tikambirane kuti kodi ngati dziko tingachite motani kuti tithandize anzathu amene ndi achikulire kuti nawonso azisangalala ndi ufulu wawo wachibadwidwe umene ali nawo. Ndi gawo lina limene lili ndi udindo waukulu kobasi pa nkhani imeneyi ndi anzathu achipembedzo. Ndi mpulogalamu lero ndi mwayi kuti ndi Reverend Father Geoffrey Pirirani Jonas, iwo akuchokera ku Anglican Diocese of Lake Malawi, ndipo ndi mphunzitsi kumeneku ku Lake Malawi Anglican University. Tikulandireni ndi manja awiri. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi Reverend John Mphepo Msoya, iwo ndi President wa Pastors Fraternity Association of Malawi, komanso ndampingo wa Christian Love Church. Tikulandireni ndi manja awiri. Zikomo kwambiri. Mwina poyambirira penipeni Bambo Jonas, tikati anthu achikulire mu mpingo wanu mmawaona motani? Pali zotani zimene ndithu mmachita kuti anthu amenewa akhale ololedwa kumapemphera momasuka mu mpingo? Zikomo kwambiri chance. Mu mpingo wa Anglican kuno ku Malawi achikulire ndi okondedwa kwambiri ndipo ndololedwa kupemphera momasuka mu mpingo wathu. Ife ngati mpingo achikulire timaona ngati thunthu la zeru mu mpingo mwathu, ndipo timakhulupirira zinthu zitatu zimene timati scripture, reason and tradition, ngati thunthu kumene kumachokera chiphunzitso chathu, mawu a Mulungu, zeru komanso chikhalidwe chathu. Ndiye timakhulupirira kwambiri kuti amene amatisungira chiphunzitso cha mpingo kuchipereka kwa ana amene akubadwa ndi kukula kumene ndachikulire, kotero kuti timawakonda ndi kuwasamalira kuti atiphunzitse zinthu zambiri. Mmenemo ndimo mmene mpingo wa Anglican umachitira, koma kuti poti ndachikulire mphamvu zawo zachepa, mwina matupi awo ndofoka, timalimbikitsanso kwambiri kuwasamalira makamaka pakuwathandiza moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, ngati malo amene ali kukhala, zakudya zimene ali kudya, zovala zimene akuvala. Zonsezi timalimbikitsa magulu a mpingo kuti awathandize ndi kuachitira monga mwa udindo wathu. Zikomo chance. Zikomo kwambiri. Ndimafuna ndimve kuchokera kwa Abusa Msoya. Anthu achikulire mpingo wanu mmawasamalira motani? Tiyambire pamenepo nkhani yathu. Zikomo kwambiri. Ndi mkukhala ngati uthiraso ndemanga pa zimenenso akambaso anzanga ku Anglican, chifukwa nzosasiyana kwambiri zinthu zakezi, chifukwa being Malawi mmodzi, pokhala soti mipingo soti Malawi momuno kacha timakhala ndiyofanana, akuluakulu amapangidwa treat mufana potosefu choka makacha ofana as a nation ngati dziko. Mpingo wathu ngati Christian Love Church muno Malawi udaona ndithu nono kuti anthu akuluakulu ndi anthu amene sakupangidwa hando mwanzeru ku dziko lathu lino mu njira zifukwa zingapo, limene anthu mwina amaona kuti anthu awa angopanda mphamvu, wena amaona kuti awa sangagwireso ntchito. Mudziwa inu munthu utakataka nkumapanga tiwiri tatu abweresako sokena kake pamuzi kapena kumoyo wa munthu, anthu amayikapo mtima kwa munthu otereyo.
then china nkuzapezera sinazindikiraso neno kuti anthu amene unanena kuti payoka sangapange chiganizo chogwirika chokhazikika pa moyo wawo wa umunthu chifukwa timakhulupirira nkunena kuti munthu akamakula amabwerera kuwana kuti munthu ndi mwana ndithu amafuna care yeniyeni yoti munthuyo ndi mwana. China tidaonanso neno kuti anthu awa ndi anthu neno kuti machidwe yawo wa zinthu msociety kapena neno kuti kudzikoko tikamakhala anthu mumudzi kaonedwe kawo amaona ngati kuti akhoza kuganizidwa zinthu zoyipa moposera pamene anthu amayima kwambiri pa nkhani ya ufiti kuti anzathu ndi age imene ilili anthu amaganizidwa kwambiri ndi za ufiti ndi age chabe ndi kalingaliro kathu mmene kamakhalira ndimene timakulira anthu ndimene takulira m'midzimu. Koma nkhani yayikulu ndono tidaona kuti kumene angapezeke olongosoka bwino kwambiri ndi kumpingo poyima pamawu kunena kuti munthu ndi yonse ali wang'ono ngakhale wamkulu kayatakalamba ndi munthu chifukwa ngati ampingo timapanga treat munthu mwa Bible kuti munthu ngati ali moyo ndi munthu kaya ndi mwana kaya ndi nkhalamba ndi munthu yeso timaonesa apangidwe treat molongosoka bwino. Koma zimene zonse zilesa mmene anthu akuwapangira akuluakulu m'midzimu pachifukwa chimenecho timaonesesa kuti iwo amene akuwayang'anira iwowo tikhale nawo ubale wabwino amene wakhala nawo m'makomomu kapena m'midzimu timaonesa tikhale nawo ubale wabwino. Pali ena kuti amakwanisa zinthu zina kuchita pa iwo okha wena timapanga connect kwa abale wena ndi wena kapena azinzathu onena kuti timagwira ntchito ngati za mpingo kuti ali ndi kuthekera kwabwino kuti mwina awatenge ngati onena kuti akupasa timati care elder caring yopitira pa khomo pomwepo kapena chithandizo we connect them timalumikizisa ndi anthu ali ndi mtima oyang'anira akuluakulu. Kwathu kuno nkosiyana ndi mayiko anzathu chifukwa mayiko anzathu amakhala ndi malo osungira anthu akuluakulu ndi kwathu kuno zimakhala ngati tinona kuti ndi kaganizidwe ka umphawi kuperewedwa mudzachuma ndi zina timaoneka ngati sitingakwanise zinthu ngati zimenezozo. Koma taona ena azipereka kumaona kuti nditengako otere nkhalamba zotere tithandizane kuti munatizithandizire bwinobwino. Wena afika sazo muna kulephaso umafikaso ndi kutchalichi kumene kudzapemphera pa age mmene munthu wakalambira anthu amene timayesa kuika ma program anthu akhalidwe tasamalike bwino pamakhala ma program abwino takhoza kupita nkukayendera ngati mpingo kukalimbikisa kana ochenero chabwino makomo mwawo momwemo zikomo kwambiri. Chabwino ndimafuna kuti tikambe nkhani zimene ndithu tikumazimva tikayenda madera osiyana-siyanamu. Ndimafuna ndiyambe ndi nkhani imene ndithu ikukhuza kwambiri achipembedzo ndi nkhani ya kukhala ndi kamangidwe ka chalichi kabwino kamene anthu achikulira angathe kufikirako kaya ndi mzikiti kaya ndi chalichi muna pa Chingerezi nayo kuti access akuti anthu achikulire amavutika nthawi zina kuti athe kulowa mnyumba zathu zimene timamanga kuti tikapempherere zimene zimakhala ndithu gwero loti tukhala ngati tikuwasala kuti mmene tamangiramo munthu achikulire sangathenso kulowa mu chalichi chimenecho. Ndiyambe ndinu abusa amsoya nkhani ngati zimenezi tikumaziganizira motani kuti anthu achikulire asamavutike yayi akamafika ndithu nyumba yopempherera? Ndizoona nkhani imeneyo anzathu amene adapangako zimene zizi mmaphunziro mmachitidwe amanena kuti gulu la anthu nkhalamba lidayikidwa mgulu la anthu special group mchizungu amati special group gulu la paderadera mmene anzathu amene ndi ulumali iwonso adapangidwa anayikidwa mu ndondomeko ya anthu ngotero. Pachifukwa chimene chocho si okhawo mipingo athu yambiri ingakhala anzathu amene ndi ulumali amavutika muna ulumali wa mayendedwe amavutika mmipingo mwathu kuti alowe. Koma panopa taona kuti mipingo yambiri tayamba kuzindikira ngakhale wathu wa Christian Love nkonena kuti tumafika pale voti kamamanga church tumapanga consider kuti kodi azathu apenda pa chinjinga chochita okankha alowa bwanji. Koma kumbuyo koseko ndizoonadi mipingo anthu tinkangomanga bora nitamanga church chifukwa tinalibe kuzindikira kutereko kuti anthu amene tiyena kuwapanga consider. Koma by and by tikuonekabe kuti anthu feyo consideration panopa yamba kufika koma sitinganene kuti pali kusintha kwakukulu koma ifadi zinonena kuti
takhala tikuzindikira kumene ndikuona chizofunikira kwambiri kwa panopa kwa anzathu. Bambo Jonas, nkhani ya access achikulire athe kulowa mchalichi akapemphere akuti mipingo yambiri zimenezi siganizira yayi nimapezeka kuti achikulire akukanika mwina akuyendera ndodo kuti alowe akathe kupemphera ati ndi limene makhanso gwero loti kusalidwa kuja kumayambira pamenepa komanso kusalidwa kuyambira kumpingo. Zikomo kwambiri chance poyamba ine ngati wasembe ndivomereze kunena kuti kwa nthawi yayitali mmene takhala tikumangira machechi athu timayika mastepi akuluakulu olowera mchechi amene ana ang'onoang'ono olumala komanso achikulire okalamba zakhala zovuta kwambiri kuti akhoza kumalowa mchechi muja nthawi zina kunyamulidwa kuthandizidwa. Koma nditero kuti mpingo wathu motsogozedwa ndi mawu a Mulungu umakhulupiriranso concept ina imene pa chizungu timati progressive revelation, kutanthauza kuti kumvetsa zinthu nthawi pamene ikunka ikupita. Ndiye mzaka zino tayamba kuona kufunikira konena kuti machechi athu tikamamanga tsopano tidzimanga moti afungatilenso anthu ena amene ndi ana amene ndi okalamba komanso angakhale aulumali. Ndi chifukwa chake pano tikumalimbikitsa machechi amene tikumanena kuti children friendly, oti ana akhoza kulowamo mosavuta, elderly friendly, akuluakulu akhoza kulowamo mosavuta, komanso disability friendly. So tivomereze kuti sitidachite bwino kumbuyoku koma timaphunzira nthawi ikamapita, ndipo panopa tikulimbikitsa kwambiri zimenezi mmipingo ambiri. Ndikhoza kupereka chitsanzo cha mpingo wathu umene uli ku 25 St. Martin's Anglican Church. Tikamalowa pa khomo pake panayikidwa bwinobwino motsetsereka bwino kuti okalamba, ana komanso amene ndaulumala akhoza kulowa mosavuta. Zikomo chance. Zikomo kwambiri. Sitingamalize program yathu kapena sitingathe kukambirana nkhani imeneyi opanda kukambiranapo nkhani ziwiri zofunika kwambiri, nkhani ya achikulire ndi nkhani ya Baibulo, komanso nkhani ya achikulire ndi nkhani ya ufiti. Chifukwa nkhani imeneyi ndithu imayendera limodzi kuno kwathu Malawi, sikuti ndi zobisa yayi. Nkhani ya ufiti ndi kukhala munthu achikulire ndi nkhani yayikulu kwambiri. Ndiyambe ndinu Bambo Jonas, nkhani imene ya ufiti mukuthana nayo bwanji kumpingoku makamaka imeneyi poti imayenda limodzi ndithu munthu akangokula ndi kuti nkhani ya ufiti so imakhalanso ndithu yafika? Zikomo kwambiri chance. Ndi Malawi aliyense amene akutimvera tsopano, ine ngati mphunzitsiso wa ku skulu ya ukachenjede ku Lake Malawi Anglican University, kumenenso ndine head of department yophunzitsa mawu a Mulungu. Chinthu china chimene chativuta kwambiri pa dziko lapansi komanso muno Malawi kwa anthu ambiri ndazitumika ambiri ndikutanthauzira mawu a Mulungu molakwika. Ambiri akaiva vesi yochokera mawu a Mulungu amayitanthauzira imene pa chizungu timati literal interpretation, kungoitenga mmene kuvekera ndi kumafotokoza zimenezo osafufuza bwinobwino kuti pasi penipeni pa vesili ndi vumbulutso la Mulungu likuti chani. Ndipereke chitsanzo cha vesina Exodus 22 verse 18 imene imanena kuti musamulole wanyanga kuti akhale ndi moyo. Anthu amalingalira kwambiri ku Malawi kuti munthu ukamakalamba zaka zikamachuluka sukufa ndi kuti iweyo uli ndi nyanga angokupha athane nawe. Makamaka pamudzi paja akamafa ndi ana ang'onoang'ono iwe Mulungu akukusungira zaka zambiri. Ndiye chifukwa cha chimenecho nthawi zina polalikira tapitilizitsa kwambiri ku malingaliro amenewo kuti anthu adzichitidwa nkhanza, chimene si chinthu choyenera kwambiri. Ndikadapempha ngati dziko, ndikadapempha ngati ife amene Mulungu adatiyitana amipingo komanso azibusa kuti tiphunzire katanthauziridwe ka mawu a Mulungu mwabwino. Ndifake mwina timalimbikitsa kuti asembe asanambe ntchito
adzipita okaphunzira kuti amvetse bwino katanthauzidwe ka mawu a Mulungu. So nditero kunena kuti nkhani waganizira achikulire kuti ndi fiti zimangochitika chifukwanso chonena kuti chiphunzitso cha mawu a Mulungu chikamakamba za anthu okalamba. Mwina ndipereke chitsanzo cha mavesi angapo. Wana anthu okalamba amatipatsa madalitso. Yosefe nthawi zina akulankhula ndi abambo ake Yakobo adamuwuza kuti awa ndi ana anga amene Mulungu wandipatsa kuno. Ndipo kudapezeka kunena kuti Yosefe amene akutchulidwa kuti Israeli makamaka m'mawu a Mulungu ku Genesis chapter 48 verse 9 ananena kuti bwera nawo kuno ana ako ndadalitse, kusonyeza kuti kwa akuluakulu timapezako madalitso. Si chokhacho, akuluakulu ali ndi udindo wotiphunzitsa ife achichepere m'mawu a Mulungu. Kwa amene mmakonda kuwerenga Bible, mukadzawerenga Masalimo 71 ndi salimo imene David amakamba za ukalamba wake. Pali mavesi angapo abwino kwambiri opatsa chidwi. Mwachitsanzo akunena kuti pakamwa panga padzafotokoza chilungamo chanu Mulungu pa Masalimo 71 verse 15. Masalimo 71 verse 18 akuti mpaka nditalengeza mphamvu zanu Mulungu kwa mibado yonse yakutsogolo. So akuluakulu mu mawu a Mulungu ali ndi special law yophunzitsa yopereka madalitso yoti ife tipezeko cholowa. Tenta asamalire tiwakonde, tisawaganizire kuti ndi fiti ndi dalitso lathu ku dziko lino lapansi. Zikomo kwambiri. Muti tinganene kuti anzathu achipembedzo nawonso nthawi zina ndamene akumaphochola kwachititsa anthu kuti ayambe kuchitira nkhanza zimezi anthu achikulire. Ine ndivomereze pano kuti ngati sitingaphunzitse mawu a Mulungu bwino powatanthauzira ndi kwa pafupi anthu kukhala ndi conviction kapena kutsimikizika mtima kuti tisakonde akuluakulu. So ndifa chake ngati dziko tionetsetse kuti kodi mawu a Mulungu tikuwaphunzitsa bwanji. Tiphunzire. Nthawi zina mwina timangoti Mzimu Woyera anena, koma chimene akunena Mzimu Woyeracho ndi chotani, ndi chosamalira bwanji achikulire ndi mtundu wathu pa dziko lapansi. Zikomo. Abusa Nsowoya, nkhani ya ufiti ndi nkhani yaikulu kwambiri kuno kwathu Malawi. Chaka chatha chokha ndikhulupirira ndithu kuti anthu achikulire pafupifupi 25-26 anaphedwa chifukwa cha nkhanza zosiyanasiyana, ndipo nkhani yaikulu kwambiri inali imene ya kuganizidwa kuti ndi ufiti. Mukakhala ndithu mchalichi mumafotokozera zotani nkhosa zanu? Zikomo kwambiri. Ndiyambire ndikusindika pa chimene Reverend ayankhula kunena kuti kakhalidwe ka china chilichonse ndimene mpingo umakhalira. Tikafika ku nkhani ya makolo ndoti tikuphatikiza kandi bambo ako kubereka, kandi yangu ndi asibweni, kandi agogo ako amene kandi akazi kandi amuna, osewo ndi makolo. Ndipo timayandira midaliso kuchoka kwa makolo mene akambira anzangamo. Ndikumbukiranso nkhani yomweyo ya Yakobo ndi ana ake anaja kufika kuti nkumafuna ku Isaac, I should say, anankafuna kuti atenge firstborn, wina nkutenga firstborn fwa cha nkhani ya chakudya. Nkhani sina chakudya, koma nkhani yaikulu inanonona kuti amafuna ndaliso. Ndaliso ochokera kuti? Ndaliso ochokera kwa kholo. Pozindikira nonona kuti ndiyesese nkagwire chakudya mna makonda makolo langali, cholinga ndaliso ochoka kwa kholo ndi upeze. Nde tikamakhala ngati ife anthu achipembedzo mmene kwathu so Christian love, ife chimene timakhazikapo kwambiri nonona kuti ana adziwe olemekeza kholo, ana adziwe kufunikira kwa kholo. Chifukwa pali zambiri zimene makolo ifeyo tiyenera kudziwa. Mukapita ku Genesis mukumva nonona kuti aphunzitseni ana anu akuchoka ku Egypt afika ku Kanaani, ndadamba kuwaphunza aphunzitseni ana anu zimene mbiri yakale, kaya nkulemba ngakhale muchiseko lembani, kaya muzibangiri zimene lembani. Cholinga mafuna anaja azindikire kuti makolo awo agogo awo kumene anachokerako anadusa nyengo zotani, ndipo Mulungu adayima nawo mtundu wanji anthuwa.
so nkufunikira cheni ya kumakolo sati kuyangana kutsogolo metu kupita kumene Abraham ankauzinena kuti generation yako mbado yako yakutsogolo ndi zidzukulu zako nzazidalitsa koma baba kuti simzenga keso ndi iwo amene ali kumbuyo tiyakumbukira nathu tialembere mudziseko ndipena kuti akhale akuzindikira ndi kudziwa kuti nkofunika kukhala ndi makolo. Nkhani imene tino kuti mpingo udindo wathu wa ifeyo ngati kwa athu Christian Love ndi kupanga kusimikizira kuwasindikizira anthu kuwaphunzitsa kufunika kwa kholo ka mnthu ndi nkhalamba ali mbali imodzi ya banja lathu. Nkhani yapita kunkhani ngati ya ufiti tindi materials ena amene timaphunzitsa nthawi nayo kumbuyoko kunali nkhani ija zoti zidachuka kumanyamula tiyana umatiphunzitsa ufiti ndi nkhani inali pena palipose zinatithandiza kuti tikhale pasi nkulingalira mozama ngati mpingo ndidafika pasazo tidapanga ziphunziso zimene timazipanga tako kunena kuti ziphunzise ziziwiso pa nkhani yokuzana ndi ufiti nde zimene zinathandizira kwambiri kuunikira kunena kuti ana aphunzire chani pa nkhani ya ufiti ngakhalenso nkhalambazo nzofunikira bwanji ufiti suti ndafira aliso akhala nkhalamba si fiti. Ndikuvomereza pano kuti kwathu kuno ku Malawi si nkhani ya chipembedzo chabe koma nkhani yonena kuti anthu feta kula bwanji Charles mudziwa inuyo meta kulira muno Malawi ndi dziko nonena kuti meta kulira kwathu anthu tadalira kwambiri kuti kamati mankhwala ndi kuti ndizisamba munatanga buta chifine chimene tatenga brugamu tamvika madzi otentha tamwirisa tapika mphuno zathu mmene momo nde ufiti anthu zamasamba izi zamankhwala athu amazipanga associate kwambiri mankhwala ngati amene wachikuda nde kakhaidwe kathu ndi zochitachita zathu zonse zakhanona kuti zapakhala associated kwambiri ndi adzigogo kuti adzigogo lamira madziwa mankhwala ngodziwa kwambiri mankhwala ngokhwima ngotani amene chaina kukhala otamba aina tawaloza ndi owaja takula munyengo ngati imene yoyo nona kuti anthu fitamuona munthu wankulu kukhala munthu nona kuti yona amene akozokhala odziwa zinthu ngati zimenezo pakacha yathu ndimene kulira ifeyo ndi anathu ma generation akubadwa amabadwa akuziwa zimenezozo bolani panopa generation zathu zimene tafikira ifeyo panopa ndi anathu amene akubadwa ali ndi kuthera kovesesa ku animating nkavesera ifeyo pa nkhani za ufiti koma kaelija munthu akangopeza BP amshuta sitting kaiziwa akangokomoka munthu awula amene ndi mfiti amuloza munthu oyi why tamuganiza munapone munthu ali ndi wachuma amupena akhoza buno ku sukulu those are the zimene matipanga connect anthu ifeyo chifukwa chakusazindikira mindset change taphunzira mzinthu zina panopa tazindikira anthu tafika mlingo wina wakuvetsesa kwa zinthu ndithudi. Ndimafuna kuti atsogoleri muli muno ndikufunse nifunso ili imene ndithu ndifunso lalikulu kwambiri imene munga ndiyankhe mukamalalika kwa nkhosa zanu yes mawauza kuti ufiti ulipo kapena kulibe ndikamalalikira ndimaphunzitsa kuti ufiti uliko and ufiti ndi chinthu china choyipa pa dziko lapansi chimene chimasonyeza kuti anthu agalukira Mulungu. Izo nditsimikize kwambiri kuti mawu a Mulunguso amatero kuti ufiti uliko. So ife timagwiritsa ntchito kwambiri authority of scripture, mphamvu ndi ulamuliro wa mawu a Mulungu. Koma izi sizitanthauza kuti sitikufuna kulemekeza malamulo a dziko. Ayi. Koma tivomerezenso kuti mmene dziko limayendera pa dziko lapansi nthawi zina likhoza kusemphana ndi chifuniro cha Mulungu. So mwachidule nditero kuti ife tikamalalika ndi kuphunzitsa ufiti timakhulupirira kuti uliko zikomo kwambiri. Abusa Nsowe. Nkhani ya mawu a Mulungu ife dabula pa dziko lapansi kulalikira mawu a Mulungu. Ndipo ife tikamauza anthu timauza mawu a Mulungu. Tibe choti ife tikozokuauza pa ife tokha. Koma chimene timafotokozera ife ndi mawu a Mulungu. Tikayankhula pambali pa mawu a Mulungu. Mawu awene amatiloza kuti moyankhulachi sichili mawu a Mulungu. Nkhani ya ufiti yomene ayifotokozera poti zukhanga zakhuzaso uko kumalamulo uko ndimene yabwerera nkhaniyo. Siku nthawi nake zidachitikapo mpingo nake ndidamva kuti adauza anthu kunena kuti thobwa ndi tchimo otsama mwa thobwa. Ndidamvapo zimenezo zompingo oti singawutchule zina. Kauzidwe kawo nditafufuza muno chimene chidapangisa iwo kuti atchule kuti thobwa ndi tchimo ndi chani. Adakadzala mpingo wawo kumalo kumene kuli anzathu amenewo chikhalidwe chawocho amakhulupirira thobwa kwambiri ndi mowa kwambiri. Ndezidapeza kuti mpingo utapita kumene koko abale wadauzidwa kuti mowa ndi tchimo. Adauzidwa kuti mowa ndi tchimo
iwo adasimikizika mtima nkunena kuti basi ndoti mwatisamamwe koma ofuna kumamwa adayamba umabisala pofuna bekhala mu mpingo momwemo ndumamwa thoba mamwamowa kubisalira muthoba mamwamowa kubisalira muthoba ndi mpingo udapanga chiganizo poteteza chiyero cha anthu kunena kuti thoba ndi chani ndi chimo ndaona nkhani yalowa kuwira yalowa chipembezo yalowa kumalamulo ndimene yalowera kumalamulo timasatira poti pa dziko lapansi ndimene zayenderani malingana ndi anthu anzathu amene pakanayika chiganizo ndi nyengo mmene zidalili kuti ikera lamulo lakuti zizikhala choncho koma mawu a Mulungu sasintha mawu a Mulungu sazatha zonse zizatha pa dziko lapansi koma mawu a Mulungu azayimabe ndimene Bible imatiuzira ende mapurufu alipo ambiri ndipo chifukwa chimene chocho chimene mawu a Mulungu amanena ndi kusindika kuti tchimo lakuti ndi tchimo ka ufiti ka ndi kuba ka ndi mowa ife timalalikira chimene mawu amatani amanena koma chimene chocho tikabwereranso chimatha kugwirizana nako ndi chimene lamulo likunena kwa ifeyo chifukwa lamulo likukamba za anthu akuluakulu kuti si afiti lamulo likuti fotokozera ife bwino kunena kuti anthu akuluakulu tisamakhulupirira kuti ndi afiti ndipo chifukwa chimene chocho ife uthenga wolalikira limodzi ndi mene angalalikire wena nuna kuti akuluakulu si kuti ndi afiti chifukwa ndi akalamba munyengo imeneyo kamene kafotokozedwe kamene kuti munthu wankulu amutenge ngati ndi munthuyo ndi mfiti chifukwa kuti wakalamba chimenecho ife tikuyendera limodzi nacho kunena kuti munthu wankulu si fiti chifukwa wakalamba ndipo ife tithandizana nawo oterewo chifukwa kuti munthu wankulu sakuyenera kukhala mfiti chifukwa wakalamba ndipo timalalikira zinthu zotere zoti ayi musamuone munthu wankulu kunena kuti ndi wankulu wakalamba ndiye nkukhala fiti ayi koma zoti ufiti ulipo kapena palibe ife ndizo timakhulupirira poti malemba ndamene amatero ife sititero koma malemba ndamene amatero olo mipingo yathu sititero ayi koma malemba amatero chifukwa na chance mukalowa m'Bible muja ino mukalipeza to Bible lukufotokoza mavesi amene mukhoza katipezera ndikanoni tatipezereni mavesi amene akamba za ufiti ino atatu folo mukaniturusireni ngati mbusa wanu ndifuna abusa ndapeza to mavesi ndi awawa chifukwa si ife amene tunena kuti ufiti uliko si mipingo ya athu imene ndoti ufiti uliko koma ndi malemba amene timawerengawo amene amakamba kuti ufiti chani uliko tonsefe dziko lapansi tivomereze kuti malemba ndi amene ndoti ufiti uliko komanso tisayiwalenso kuti malemba awo nga Mulungu nde Mulungu akuti ufiti uliko pamene poti sitingachosere izikomo kwambiri ntchito yanu nthawi ndi nthawi mumakhala ndithu muli ndi anthu tsiku ndi tsiku ndi anthu kulumikizana nawo mu njira zosiyanasiyana anthu akamati nkhani iyi ya anthu achikulireyi mmaona kuti chimene chimavuta nchani kuti achikulire mwina apezeke ndithu kuti akuchitidwa nkhanza nkhani ngati imene tikukamba pano ya ufiti kuaganizira za ufiti komanso mwina kungowasiya osawathandiza ndi kumakhala mu mphawi anthu amati chani kuti vuto ndi chani limene ali nalo ndi anthu amene ali achikulire zikomo kwambiri chance mwina titero kuti mmadera amene tikukhala nthawi zina timayiwala zabwino zimene makolo adatichitira tikayiwala chotero kunena kuti ife tidabadwa kuchokera ku makolo athu tidaleredwa ndi kukula kuchokera ku makolo athu taphunzitsidwa skulu ndi makolo athu taphunzitsidwa zikhulupiriro kuphatikizapo chipembedzo cha Chikhristu ndi makolo athu ndipo ife tachita bwino kati kukhala ku tawuni kati kukhala ku mudzi konko chifukwa tayiwala zabwino zonse zimene ife tazipeza kuchokera mwa makolo athu nkwapafupi kuyamba kuganizira kunena kuti iwo ndi anthu oyipa koma kwa munthu amene ali ndi chikumbumtima chamene adabadwira ndi kukulira kudzafikira pa saizi ngati imene ndilili neyo chance kuti ndine wasembe pano koma ndidamba kuphunzitsidwa za chikhulupiriro cha Chikhristu ndi agogo anga ndi makolo anga kupemphera kulalikira ndithudi sindingaganizire kunena kuti ndifiti so vuto la Malawi pena timayiwala zabwino zimene makolo athu atichitira kudzafika panopa chachiwiri anthu tikaphunzira timadzamba kuona ngati kuti kulikonse kumene tikuchokera nkopanda ntchito timadzataya chikhalidwe chathu chimene chimasungidwa ndi makolo timaona ngati kuti zeru zimene tazipeza m'maphunziro ndiye zopambana kwambiri kuposa makolo athu ndinene kuti ife ngati mpingo Anglikani
makamaka mujanna nenera koyamba kuti timayenda ndi scripture, reason and tradition. Timanenanso pa chizungu kuti ifeyo amene tiliko lero, we are not wiser than our forefathers. Chikhulupiriro chathu chamangika kuti mavumbulutso amene adatipatsa ma forefathers athu, ma patriarchs athu, akuluakulu athu, ndi chofunikira kwambiri. Then nthawi zina chifukwa cha sukulu ya lero tikayiwala zonseso zakale ndi kumanyoza akuluakulu timatayika. China chimene ineyo nditsindike kwambiri tuzedi ndi nkhani ya chiphunzitso icha. Mmene tikuphunzitsira zinthu leroli tikapanda kuphunzitsa bwino, kaya tikuphunzitsa ku skulu, kaya tikuphunzitsa ana Sunday school, kaya tikuphunzitsa mkalasi ana ku university, kaya tikuphunzitsa mchalichi, kaya tikuphunzitsa pena paliponse, maphunzitsidwe athu akati sakuyenda bwino mowakomera akuluakulu ndi makolo athu, chimakhala chinthu cholakwika kwambiri ndi choyipa. Ndingotengerapo mwayi wonena kuti ifeyo mu mpingo wathu Anglikani tili ndi ansembe ena oti adapuma panopa ndi agogo, ndipo ndikhozonena monyadira pano kuti wiki yatha yomweyi ansembe osakuluakulu amene adapuma salinso m'mapalishi kutumikira. Kunali mbindikiro wawo ku Bethany House pa St. John's apo umene amatsogolera mabishopu athu, ndipo Sunday yapitayi ansembe onsewa anapemphera ku St. Mary's kwa Abiwi kwa Anglican Church. Kwanyadira ndi kwakondwerera kuti ndi akuluakulu athu. Tikataya chikhalidwe chimenecho chomanyadira ndi kwakondwerera, nchifake nthawi zina timamba kuaganizira kuti ndi afiti. Tikalephera kumasamalira kwamveka bwino kwadyetsa nanga sazooneka aumve, adzooneka ndi zovala zakalekale. Mwina munthu uja sitinasambitse, ndeti mangoona kuti poti ufiti umaoneka ngati ukugwirizana ndi umve, ufiti umaoneka ngati ukugwirizana nkununkha, ndeti madzamba zimezi chakwaona kuti ndakuluakulu. Koma tikasamalira, tikamveka bwino, tikadyetsa bwino, kumaoneka kuti ndokalamba koma ali ndi matupi abwino, ndithudi Amalawi sitingaganizire kuti ndafiti makolo athu amene akadali moyo. Zikomo. Abusa Nsoya, udindo wa mpingo ukhale otani poteteza ufulu umenewu wa anthu achikulire? Udindo wa mpingo ndonena kuti kuthekera kwa mpingo kuti ife mpingo kwathu nkudyesa mawu a Mulungu ndikuonesera mpingo tonsefe ndife banja limodzi. Chifukwa mpingo ndi timatenga tonsefe we tife ngati banja, nde banja ngakhale ndi makolo omwe nawonso tena kuwalingalira mozama kwambiri kunena kuti ayikidwe pa ndandanda. Mmadziwa inu m'mipingomu nthawi zina kumakhala mmati achinyamata, mmazati kamba azimayi, mmatika ya azibambo, ana, timayang'ana kwambiri madera ngati amenewo. Kwa azimayiku ndi akuluakulu azibambowa amapeza kuti kuli anthu oti nkhalamba zonena kuti zakuliratu, zoti sizingayende kupita mu activities zochitika za akuluakuluwa. Anthu ngati amenewawa chimeche ngachitike mmipingo mukhale department kapena kuti program kachitidwe kabungwe kapaderadera kamene kazikhala busy kumayang'anira anthu akuluakulu. Tikabweresa kachitidwe ngati kamene kaka anthu amenewo asamalika. Chifukwa ine nkhani yako imene ndayiona kwambiri, mwina ndiyankhule monjeza pamene nakamba anzangawo. Anthu ifeyo kacha yathu imitakulamo tivomereze pano kuti muli zabwino, muli zinaso zofoka. Ndipo zabwinozo ife mmipingo matimazilalikira kuti anthu athu apitirire kukhala mzimenezozo. Ngati muli zinthu zina zofoka timathandizira kuwaunikira kuti asakhazikike mzimenezozo. Mbali iyo kuzanda anthu akuluakulu mmene anthu fetakulira ndimene takambira mujono ndi background yathu nkhani za ufiti kukhala kuziwa zinthu zozama kwambiri za mankhwala izi ndizi, tapanga associate anthu akuluakulu kuti kukhala ngati kuti iwo ndamene ozama kwambiri uziwa za mankhwala. Iyo ndikacha imene kufuna kuti ife tilowe mbali ya mpingo, boma sati mpingo okha, boma ndi mabungwe tonse tibwere pamodzi, tibwerese ziphunzitso za kasinthidwe m'malingaliro. Ndidziwa boma lukamba za 2063 component ina imene kupezeka mmene momo akukamba za kasinthidwe m'malingaliro. Titati pite kukhala focused kukaphunzitsa kasinthidwe m'malingaliro pa nkhani iyi kwa anthu athu pakhala kusintha.
isakhale kusintha kumbali yauku komanso ngakhale kandi mipingo boma ndi mabungwe tibwerese bwanji tiphunzire choka kwa anzathu maiko anzathu kuphera mphongo pafundo imene akamba abusa ako anga reverend ako Anglikaniwa kunena kuti bwanji nafso tibwerese ma ordinary homes amene amakhala mu anthu akuluakulu amene ali nkhalamba londa awande alibeso munathandizo palibe amene akuthiwa wasamala bwino pakati pa chibale awo bwino makolo ana anamwalira munthu wasala yekha koma ndi wamkulu thandizo lina lilonse chiliyosa uzivutika pa yekha chisamaliro palibe bwanji tiatenga amene tiapezere manyumba awo amene adzikhala anthu amene asamalidwe bwino kwambiri tikabweresa zinthu ngati zimenezo kasindidwe kathu kakhale kosintha tisasire okha makolo kapena achibale munkhani ngati imeneyi nafso titengepo gawo loti anthu achati abwerese pamodzi tiasamale amene ndi kuthekera atsamale anthu amene timachitira ndi ana amasiye tipangenso chimozimoziso ndi anthu akuluakulu tikapanga choncho mu mipingo tikapanga choncho mu mabungwe tikapanga choncho ngakhalenso ndi boma ndikudziwa kunena kuti vuto lina ngati ili likutha chifukwa anthu awo akuganizira choncho chifukwa cha maonekedwe awo ndi pamene akugona kapena pamene akukhala mmachitidwe awo amoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Abusa Jonas, mufuna kumaliza motani? Zikomo kwambiri chance ine mmene ndikumaliza ndinene kuti ife ngati mpingo tikhale patsogolo kwambiri kugwira ntchito yosamalira anthu okalamba. Mawu a Mulungu akutiphunzitsa kuchokera ku Levitical 19 verse 32 mu Chizungu adalemba kuti stand up in the presence of the aged, show respect for the elderly and revere your God. Munchichewa kutanthauza kuti tiyenera kuyimirira pamene pali okalamba tiwayimirire komanso tiwaonetse ulemu ndipo tilambire ndi kulemekeza Mulungu wathu. Chikhulupiriro chathu chapatsiridwa kwa ife kuchokera kwa anthu okalamba kwa makolo athu kudzafikira kwa ife. Popanda iwo kupezeka ife tinalibe moyo, popanda iwo kupezeka tinalibe kuphunzitsidwa ndi kusamaliridwa kuti tifike pano. Nditero kumapeto kwenikweni kunena kuti ife amipingo tiphunzitse choona cha mawu a Mulungu chimene chimalemekezanso anthu okalamba. Munthu akakalamba sinde kuti ndifiti ndi dalitso pakati pathu ndipo tikondwerere kwambiri chifukwa cha dalitso limenelo. Gray hair is wisdom, my fellow Malawians. Thank you. Tikatere ndi kuti tatsiriza programu yathu yapadera imene ndithu imakufikani pano pa Zodiac Broadcasting Station kuchokera ku Women in News. Lero timakambirana za udindo wa chipembedzo pa nkhani yoteteza ufulu wa anthu achikulire. Tinali ndi Bambo Geoffrey Pirinani Jonas kuchokera ku Anglican Diocese of Lake Malawi, iwowa ndi mphunzitsi ku Lake Malawi Anglican University. Komanso tinali ndi Abusa John Mphepo Msoya, President wa Pastors Fraternity Association of Malawi, PFAM. Tikuthokozeni kwambiri tsogoleri kuti tinali limodzi programuyi komanso ndidziwa ndithu kuti amene amatsatira programuyi amva zambiri kudzera mpulogalamu imeneyi. Ine ndine Chance Mozabanda, ndikufuneni zabwino zonse.